mbuo lomh nzoih bieqc oc. Baengh orn ndorm oc, laengz zingh Tin-Hungh. Da'faanh mbuo haih duqv taux naaiv nor, laengz zingh haic Tin-Hungh aqv oc. Mbuo maaih ziex dauh daaih yaac mv haih daaih mv taux. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei biauv daaih, haih duqv juangc jienv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mienh muoz-doic oc. Mbuo jiez gorn oix gorngv deix taux mbuo nyei cuotv nyei gong oc. Mv baac ih ndorm mbuo laengz zingh mienh muoz-doic zungv juangc jienv aengx duqv daaih buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh nziaauc kaeqv mienh daaih mangc mbuo oc. Ih ndorm caux mbuo zoux leiz-baaix mv maaih oc. Maaih hnangv maaih mbuo laengz zingh ninh mbuo oc. Welcome ninh mbuo. Yaac jiex mingh mv maaih haaix nyungc oc. Ih ndorm daaih zunh buoz jauv daaih maaih mbuoqc naaiv hnangv. Liuz jiex mingh oix gorngv taux deix mbuo nyei norm leiz-baaix dorngh nyei dorngx situation oc, benx aqc nyei bun mbuo. Liuz zinh ndaangc fin-saeng yiem jienv nyei ziangh hoc, naaiv se benx Tunh Luonh Zuonv wuov mienh waaic mienh nyei dorngx camv haic yiem naaiv janx-zaqc. Naaiv mbuo caangh laangh oix laatc laatc huing mbuo nyei leiz-baaix dorngh, mv baac maaih deix gorngv ok, maaih deix gorngv mv buatc caux, weic zuqc oix bun ninh nqoi, bun mienh bieqc cuotv hoic hec bieqc hnangv nor zoux daaih buatc mv yaauc nor. Mv baac daaih gorngv mbuo gengh buangh aqc haic nyei liuz aeqv, ziex sic mienh yietc zungv dingc hnyouv daaih mbuo oix laatc laatc nor, aengx zuqc haiz nqoi ziangh nqoi qangx daaih bun mbuo lorz za'eix nor, mbuo lorz camv norm nyei company nyei daaih mbitv maaih deix jaaix haic, daan maaih jauv nor daan zoux laatc gaengh hnangv, ninh mbuo mv laengz weih, mv baac ninh mbuo zungv oix longc 26,000. Maaih jauv nor ninh mbuo laengz zoux laatc gaengh caux jienv nyei, mv baac aeqv, duqv baeqc wuov nyungc, baeqc wuov nyungc ga'zaanc, jieqv wuov nyungc nor ninh mbuo longc ga'jaaix, jieqv wuov nyungc ninh heuc coating jienv nyei oc. Liuz nor, mv siau mangc daaih jaaix haic, mv daan gorngv jaaix oc, ninh mbuo zungv gorngv ninh mbuo buangv, ninh mbuo mv maaih ziangh hoc tengx mbuo zoux i hnyangx, bieqc dieh hnyangx hnangv, hnangv nor mbuo schedule dieh hnyangx mbuo duqv haaix zanc, mbuo duqv ninh mbuo, mbuo ndongc haaix lauh nor mbuo haiz caangh laangh gau, nziex zuqc ganh zoux, lorz za'eix daaih ganh zoux nor, heuc Jiu Guangv tengx mbuo, Jiu Guangv youz tengx mbuo cuotv za'eix, tengx mbuo draw mbuo naaiv ga'hlen. Liuz naaiv ninh bun za'eix daaih liuz ninh aengx caux jienv mingh order material lo haaix, mv buoqv yietc zungv duqv maaiz material nzoih nzengc mi'aqv. Liuz nor dinh nor อาทิตย์ daaih aqv. Daaih taux mv baac mbuo mv gaengh haih zoux jiex mingh wuov norm. Nziex mbuo mangc เดือน 10 วันที่ 20 deix norm weekend mv bei 21 sorng naaic, nziex dongh naaic haih zoux mv bei. Gorngv jiez gorn longc mienh camv deix nyei oc, wetv kuotv, gitv smangh. Norm hnoi naaiv se gorngv dongh wuov mbuo haaix dauh haih tov duqv cuotv gong nor, baan duqv laengz zingh zanc oc. Ninh zungv laengz ziangx zorqv yietc norm vacation daaih zoux naaic, mv baac mangc gaax se gorngv mbuo haih dongh hnoi yietc i hnoi nor mv zuqc longc vacation camv se haih ziangx. Dongh wuov haaix dauh mbuo buatc caux nyei nor, ndortv zuqc naaic Friday nor mbuo Friday jiez gorn oc nor, tov mbuo buatc caux nyei nor haih zorqv duqv gong cuotv nor, zorqv gong cuotv daaih tengx hnoi oc. Liuz weekend hnoi hnamv daaih ziangx dongc lo haaix aqv. Liuz mv haih fungc zoux weic zuqc mbuo naaiv mbuo gengh caux jienv janx-zaqc yiem daaih kouv haic nor, mbuo dingc hnyouv hnangv nor, oix bun mienh muoz-doic hiuv. Gorngv mbuo ganh zoux nor, mbuo zanv duqv yietc buonc lengh. Mbuo maaiz ga'naaiv naaiv mbuo longc jieqv wuov nyungc, hieh jieqv naaic ga'jaaix camv nyei, mv baac 14,000, mbuo maaiz 14,000 mi'aqv liuz aqv. Hnamv daaih longc nzengc nziex 16,000 haih taux mv bei. Nor mbuo ganh zoux haiz hnangv nor, gorngv hieh janx zoux nor mbuo duqv haih zoux duqv cuotv nziex 30,000 deix dorngx looking for oc. Liuz nor hnangv nor oc, laengz zingh bun mienh muoz-doic hiuv ndaangc jienv liuz mbenc jienv liuz, taux norm ziangh hoc gorngv dongh wuov mbuo haih juangc jienv duqv zoux siepv deix bun mbuo gauh njien-youh deix oc. Ih zanc naaiv mbuo nyei cie yaac park naaiv duqv ziex nzunc, mbuo janx-zaqc la'guaix zorqv youh zuei tong, mv maaih dorngx park mingh guangc mienh muoz nyei biauv, guangc wuov guangc naaiv. Nor mbuo weih jienv nor mbuo haih duqv dorngx safe nyei bun mbuo an mbuo nyei ga'naaiv longc cie lo haaix mbuo mingh haaix ndau mbuo yaac park naaiv gu'nyuoz duqv nor bun mbuo mbienc nyei nor. Hnamv daaih longx nyei idea oc, mbuo daaih mienh muoz-doic, benx safety bun mbuo leiz-baaix dorngh oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo jiez gorn mbuo daux gaux. Dorh ziex mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih ganh nernh jiex nyei Ziouv, meih zoux yie mbuo maanc muotc nyei Hungh, maanc muotc nyei Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo ndorm muonz yaac wangc siangx nyei, bun yie mbuo yaac haih hingh ginx norm wuonh baengc, bun yie aengx haih duqv bieqc daaih ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zanc yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo oix tov Tin-Hungh duqv zipv yie mbuo nyei baaux nzung qiex benx ndaang nyei bun Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh nzieqc nzingx nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei ceng Tin-Hungh oc. Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec meih. Ih zanc yie mbuo koi norm ziouc bun Ziouv, yaac dorh yie mbuo ceng meih, dor-ziec Ziouv. Ih zanc hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo daaih mienh muoz-doic oc, ih hnoi mbuo dongh wuov jiex daaih wuov mbuo zaeng nzunc mi'aqv oc, zaeng tengx Wietc Naam mienh gomv leiz-baaix dorngh liuz, ih hnoi aengx zaeng nqa'haav laai nzunc oc, aengx mbenc jienv oc. Baengh orn nor mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh beu jienv mbuo dauh dauh, duqv Ziouv baengh orn bun mbuo yietc zungv jiez sin oc. Yie haaix zanc yietv jangx taux nzunc baav naaic mbuo fin-saeng haaix dauh jiu-baang mienh gox fai zunh doz naaic, yie bun yie nyungc yie jangx jienv lorqc. Yie nyungc ninh gorngv, yie fuqv fin-saeng ziangh jangx gorngv hnangv gorngv mbuo jiu-baang naaic fu'jueiv haic mbui nor mbuo nzauh aqv. Mbuo nziex wuov mbuo mv nangc maaih qaqv fai haaix nor nor, mv baac mv gunv haaix oc, jangx jienv mbuo maaih gu'nguaaz-fun, mbuo nyei fu'jueiv orn mbuo dorh deix ninh mbuo nyei fu'jueiv daaih, dorh deix gu'nguaaz-fun daaih oc, duqv nyei oc. Liuz nor benx mbuo, mbuo oix benx yietc nyungc nduov wuov nzipc torngx oc, nzipc torngx bun mbuo gu'nguaaz-fun fu'jueiv nor, bun mbuo jangx jienv dorh mbuo gu'nguaaz-fun dorh mbuo fu'jueiv daaih oc. A'hneiv nyei. Mv baac mv gunv haaix oc, bun mbuo nduov wuov tov Ziouv nyei singx doz oc bieqc mbuo nyei hnyouv ih ndorm, yaac bun mbuo juangc jienv aengx nduov buangv nzengc hnyouv oc ceng Ziouv Tin-Hungh nyungc. Aamen nyei fai oc? Mbuo baaux mbui nyei oc, gu'nguaaz-fun nyei naaiv camv, mv baac mbuo baaux mbui nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Nduov wuov diuh nzung, yie jangx taux mbuo lorqc gorngv nduov wuov baamh gen taux tin-dorngh oc. Baamh gen taux tin-dorngh nyei qangx la'haaix nor, nduov wuov mbuo jangx nduov wuov yiem baamh gen nor, jiez gorn gox jienv mingh oc, haiz camv dauh faaux gorngv jiez gorn gox jienv mingh mbuo buatc, mbuo mangc ga'nyungc deix aqv nor, mbuo yietv hnamv longx nor, za'gengh hnamv longx ndorm muonz mbuo nyei jauv nor, baamh gen nyei qangx naaic nor, za'gengh nduov wuov minc zinh hnangv, minc zinh bun mbuo hnangv. Nyaanh zinh fai haaix nyungc nor haaix longx fai mengh dauh mengh hoc fai mbuo maaih baamh gen hnamv taux deix jauv oc. Mv baac mbuo hnamv longx nor, mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem tin-dorngh, aamen nyei fai? Bun mbuo jangx mbuo Giduc nyei mienh mbuo jangx taux naaic mbuo mauv tin-dorngh nyei jauv. Gorngv mbuo mauv baamh gen naaic mbuo zuqc gan baamh gen nyei jauv oc. Mbuo hnamv taux tin-dorngh nyei jauv, mauv taux tin-dorngh nyei jauv. Mv diuh nzung bun mbuo jangx taux yiem tin-dorngh nzueic haic nyei dorngx oc, nzueic haic nyei dorngx. njiec nyei biauv, mbuo cing gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh oc. Bun mbuo zueiz njiec duqv norm ziangh hoc aqv. Tov fongc horc guanh cuotv oc. Fongc horc guanh oc. Mbuo mbenc hnyouv wuov norm ziangh hoc, fongc horc. Ndau wuov mbuo maaih i norm qangx fongc horc, hnangv jangx ninh mbuo gorngv nor, mbuo daauh nzunc naaiv mbuo fongc horc bun tengx Việt Nam mienh muoz-doic mbuo jiu-baang oc, Yesu jiu-baang doic liuz, da'nyeic nzunc mbuo fongc horc weic jiu-baang nyei gong yiem naaiv oc. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo ih ndorm za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun yie mbuo jangx taux yie mbuo zuiz-mienh mv baac meih hnamv yie mbuo, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen zuiz-mienh zoux dorngc ziex nzunc ziex hnangv nor mv hiuv jauv, Ziouv aac, mv baac meih hnamv yie mbuo, bun yie mbuo maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh guoqv. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Ziouv nyei gong yiem Việt Nam, yiem Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, haaix ndau yie mbuo ganh nyei buonv-deic, Ziouv aac, jangx taux Tin-Hungh nyei gong ziex nyungc nyei, Ziouv, yie mbuo horpc zuqc zoux. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo a'hneiv nyei fongc horc nzuonx zoux Ziouv nyei gong oc. Dor ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. daaih sou jienv baac ga'laaix diuc nzung aqv, bun mbuo nyei dangh nyanc singx hnaangx mbuo jangx taux mbuo Ziouv hlo jiex oc. Mv baac yiem zinh ndaangc jaax zuqc daic weic mbuo, zoux hungh mv baac zuqc daic weic mbuo, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en haaix bun hlo mbuo. cengx dorc baaux nzung daaih baac duqv orqc. Hnangv nor mbuo muangx wuov cengx dorc baaux diuh lengc jeiv nzung. Jiex yaac mv haih, yaac lorngh dorh dorngc nyei mv bei, jangx duqv mv duqv mv bei, tov mienh muoz caux siouv nziux weic hnamv Tin-Hungh daaih. Lauh haic mv daaih kietv mv baaux nzung aqv, haiz hnamv Tin-Hungh oix baaux, mv baac longc mv zuqc qiex yaac tov mienh camv tengx caux siouv nziux weic oc. Giduc zoux Njoux Ziouv, yie maiv mbungv mbienv hnyouv. Naaiv se ziouc liuz leiz bun yie nyei baengh orn, bun yie haih duqv zauh ninh nyei naamh nyouz, longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc yie hnyouv. Hnoi-hnoi baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng ninh weic zuqc ninh zuov yie nzuonx daaih. Hnoi-hnoi nziouv baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng Ziouv Yesu dongh zuov yie wuov dauh. Ziouv laengz jienv oix ceix fuqv daaih bun yie. Ninh oix bun baengh orn njien-youh yiem yie hnyouv. Ninh zuov yie nzuonx yaac bun yie duqv njoux, longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc yie hnyouv. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng ninh weic zuqc ninh zuov yie nzuonx daaih. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng Ziouv Yesu dongh zuov yie wuov dauh. Yie gan jienv Ziouv, yie yaac duqv kuh yiem. Ziouv yiem jienv hnyouv, yie gengh maaih zien orn-lorqc. Yie ging jienv hnyouv zuov Njoux Ziouv aengx daaih, longc nzengc hnyouv zuov jienv taux wuov norm hnoi. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng ninh weic zuqc ninh zuov yie nzuonx daaih. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng Ziouv Yesu dongh zuov yie wuov dauh. Laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv haic, ninh mbuo ceng dorc, mbuo hiuv duqv ninh da'naaiv baaux nzung naaic ninh youz biauv ninh, ninh za'gengh maaih njien-youh baengh orn ceng Tin-Hungh. Hiuv duqv ninh zueiz jienv sofa, ninh ganh yaac baaux nyungc aqv. Hnangv nor yaac gengh njien-youh nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo ganh baaux nzung naaic yaac njien-youh, weic zuqc maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv nor ninh mbuo ging hnyouv zuov jienv za'gengh njien-youh hnangv nor. Hnangv nor ninh mbuo ih hnoi aengx taux mbuo jangx taux Ziouv Yesu liepc wuov donx hnaangx orqc. Yie doqc Ging-Sou mv baac mv ziux cuotv naaiv oc. Ninh mbuo oix doqc Ging-Sou yiem wuov Yo^han da'6 zaang 53 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei orv, Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. 54 yiemc. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi, yie yaac oix bun ninh nangh daaih. 55. Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. 56. Haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Hnangv nor Ging-Sou cingx gorngv, Baulo cingx gorngv taux wuov nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zaah mbuo ganh. Mbuo hiuv Giduc nyei fai? Gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo mv dungx la'guaih nyanc. Mbuo hiuv duqv, mbuo cingx nyanc. Mbuo hiuv duqv, mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei sin nyei yietc nyungc. Mbuo cingx daaih haih nyanc duqv singx hnaangx mv donx hnaangx naaiv. Gorngv mbuo se mv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo yaac mv haih nyanc mv duqv hnangv nor. Nyanc yaac baamz Ziouv Yesu nyei sin, weic zuqc meih zungv maiv gaengh benx Ziouv Yesu nyei sin nyei yietc nyungc hnangv nor oc. Ging-Sou longc jienv nyei bun taux mbuo. Liuz, da'yietv, da'nyeic, mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh. Ih hnoi oc, mbuo zaah mbuo ganh mangc gaax. Mbuo jiex daaih mbuo maaih ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei fai? Mbuo baamz Ziouv Yesu nyei sin nyei fai? Hnangv nor mbuo zaah mangc liuz, mbuo puix duqv nyanc aqv nor, mbuo zipv singx hnaangx nyanc ih hnoi. Hnangv nor wuov, liuz wuov, gorngv mbuo haiz mv gaengh jiex leiz wuov deix wuov, liuz mienh daaih zipv singx hnaangx naaic, mbuo mv haih daaih oc. Mbuo mv gaengh nyanc singx hnaangx, mbuo yiem njiec, zuov taux mbuo jiex liuz leiz, mbuo cingx daaih caux mienh camv juangc jienv nyanc hnangv nor. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Ziouv, meih longx haic. Meih daic weic yie mbuo nyei zuiz, meih aengx zuoqc yie mbuo nzuonx. Meih yiem ziepc nzaangc jaax liouc nyei bu nziaamv wuov, meih yaac liepc mv donx hnaangx bun mbuo nyanc jangx meih nyei siouc kouv ndongc haaix weic yie mbuo nyei zuiz. Ih hnoi yie mbuo ei jienv Ziouv liepc daaih mv donx hnaangx. Tov Tin-Hungh yaac nduov wuov caux yie mbuo dongh yiem guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo ih hnoi nyanc mv donx singx hnaangx, nyanc liuz bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn, bun yie mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun yie mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh, bun yie mbuo haih hiuv duqv yie mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Ziouv aac, dorh ziec Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo haaix nor nyanc singx hnaangx, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mv bung cuotv ndaangc orqc. Tin-Hungh daaih. Yesu ninh yaac fih hnangv nyei. Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Hnangv nor mbuo nzoih jauv nyanc. Juangc jienv hopv. Mv baac mbuo yie hnamv Yesu oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi aengx duqv daaih taux naaiv Tin-Hungh nyei biauv, yaac duqv juangc jienv nyanc singx hnaangx. Liuz ih zanc mbuo yaac juangc jienv oix hoqc taux Laauc Yaangh Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv dongh wuov mba'hnoi เดือน 8, เดือน 8, 29 wuov, 8 hlaax 29 wuov mbuo duqv mangc taux deix nduov wuov Laauc Yaangh da'3 zaang da'10 mingh taux 13 wuov, mbuo buatc longc jienv bun jiu-baang, bun jiu-baang haih hiuv duqv taux jiu-baang naaiv benx haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv taux gorngv jiu-baang naaiv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh naaic ninh mangc jienv mbuo, ninh goux jienv mbuo dauh dauh mienh. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh mienh, ninh yaac oix mbuo hnamv ninh. Hnangv nor, wuov Ging-Sou ninh njaaux taux ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou se Laauc Yaangh Ging-Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'7. Mbuo hiuv duqv mv douc hnoi yie haiz wuov Yauh Fuqv fin-saeng mbuo yiem dienx taaih, ninh mbuo yaac wuov njaaux taux naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou. Maaih eix leiz bun mbuo hiuv taux ih jaax hnoi faanv lunc naaiv, wuov hieh baengc faanv lunc naaiv, COVID baengc faanv lunc lungh ndiev, bun lungh ndiev mienh namx hnyouv, maiv hnamv Tin-Hungh, ndongc daauh dangh nyei hnamv, ndortv hnyouv, leih Tin-Hungh go, yiem gau biauv za'naaic wuov guenx mingh, za'naaic wuov maiv hnamv Tin-Hungh ndongc daauh dangh wuov. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux se hnangv nor. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv heuc maiv dungx namx hnyouv. Maiv gunv maaih haaix nyungc sic yiem mbuo ga'hlen, mbuo mv dungx namx hnyouv. Mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh mbuo hnamv wuov nor. Longc jienv haic, Tin-Hungh ninh oix mbuo hnamv ninh. Ninh mv oix mbuo dingx laaih. Ninh yaac mv oix bun mbuo la'kuqv ninh. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ziouv Yesu ninh hnangv nor laauc bun wuov Yo^han Laauc Yaangh buatc Ziouv Yesu daaih mbuox ninh, Yo^han oix zuqc fiev jienv bun taux mv deix siec norm jiu-baang. Ih hnoi mbuo hoqc nyei se yiem E^fe^so jiu-baang oc, bun mbuo hiuv duqv taux E^fe^so jiu-baang hnamv Tin-Hungh ndongc haaix. Daauh dangh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix. Nqa'haav Ziouv Yesu buatc ninh mbuo maiv hnamv, mv hnangv daauh dangh nor hnamv aqv, ndortv nzengc mi'aqv. Hnangv nor naaic, yie mv hiuv duqv mbuo jiu-baang doic hnangv haaix nor mv bei. Bun yie ganh nor, hnangv mv deix zeqc naanc daaih faanv lunc yiem lungh ndiev naaiv, liemh yie ganh yaac haiz hnangv jangx mv hnamv Tin-Hungh nor. Nduov wuov, hnangv jangx lungh ndiev haih jiex nor, bun mbuo haih hnamv dorngc hnangv nor, nduov wuov bun mbuo haih, Tin-Hungh zoux hnyouv ga'naaiv hnangv nor, mbuo haih cai naaic. Mv baac mbuo mangc, mv douc mangc, mangc da'nqaang mangc loz Ging-Sou, mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh buangh kouv naanc hnangv mbuo ih zanc buangh nor. Ninh mbuo leih Tin-Hungh go, ninh mbuo oix zuqc mborqv njaaux oc. Hnangv nor naaic mbuo yaac fih hnangv nyei, ih zanc mbuo yaac oix zuqc zuotc mangc I^saa^laa^en Mienh nyei nyungc zeiv. Ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic, ninh mbuo lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo mv muangx waac ziangh hoc Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh za'naaic ninh mbuo leih Tin-Hungh daaih, mbuo mv hiuv Tin-Hungh mborqv njaaux lungh ndiev mienh, dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz bun mienh mangc gaax mienh buatc Tin-Hungh nyei fai mv buatc Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh fai zieqv mv duqv Tin-Hungh. Naaiv yaac haih benx cuotv hnangv nor, bun mbuo nduov wuov oix zuqc faix fim. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se nangv nyei oc, nangv nyei. Hnangv nor mbuo doqc yiem da'1 mingh taux da'7 yiemc naaiv. Meih oix zuqc fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, naaiv se mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix, yaac yiem siec norm don dang nyei jiem-jaax mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. Da'nyeic, yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic, yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei. Da'3 yiemc. Yie hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv. Meih yaac maiv suei. Da'4. Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Da'5. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic, aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Da'6. Mv baac meih maaih diuc longx nyei. Meih nzorng Ni^go^lau wuov jauv mienh zoux nyei sic hnangv yie nzorng wuov nor. Da'7. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh, muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh jiex nor, yie oix bun maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Naaiv mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh, meih bun maengc nyei ziangh bun qiex yie tauv, taux ih hnoi maaih ih hnoi, yie yaac duqv daaih taux naaiv Ziouv nyei biauv, tengx Ziouv douc naaiv deix waac. Ziouv aac, tov Ziouv Yesu bun Singx Lingh yiem nyei hnyouv, bun yie yaac bieqc hnyouv fih hnangv nyei, bun yie haih porv duqv mengh, yaac tengx jienv mbuo muangx nyei mienh, yaac fih hnangv nyei bun Singx Lingh yiem mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv Yesu caux yie mbuo dongh yiem. Ih zanc yie zorqv yie mbuo qiemx nyei fungx bun Tin-Hungh, yie daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc taux mv deix Ging-Sou orqc, nduov wuov mangc gaax nduov wuov ninh hnangv haaix nor nduov wuov njaaux mbuo. Se mbuo hiuv duqv yiem naaiv da'nyeic kang, da'faam kang orqc. Wuov leiz nziex zatv mingh wuov, bun fienx wuov kang. Dongh kang. Mbuo hiuv duqv nduov wuov porv mengh Ging-Sou, mbuo mangc muonc, mangc muonc deix siec yiemc Ging-Sou orqc. Bun fienx mienh se mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu bun fienx daaih jiu-baang mbuox Yo^han fiev. Yesu laauc yaangh bun Yo^han. Hnangv nor Yo^han ninh ei jienv Ziouv Yesu mbuox ninh wuov, ninh hnangv naaiv gorngv, Naaiv se mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix. Siec norm hleix mbuo hiuv duqv se Ziouv Yesu goux jienv jiu-baang mienh nyei maengc. Mbuo nyei maengc yiem jienv Ziouv Yesu nyei buoz wuov, nanv jienv siec norm hleix. Ih haiz fin-saeng mbuo porv mengh gorngv taux siec norm hleix. Siec norm hleix naaiv se benx Tin-Hungh ginv daaih yiem wuov jiu-baang dengv bieiv nyei mienh. Benx mbuo buatc, mbuo mangc gorngv Laauc Yaangh Ging-Sou mbuo mangc, gorngv mbuo mangc nzuonx da'1 zaang 20 yiemc wuov nor, ninh porv mengh gorngv, wuov korv duqv mengh nyei bun mbuo haih mengh baeqc nyei. Mv baac wuov siec norm hleix mbuo hiuv duqv benx dengv bieiv nyei mienh oc. Siec dauh tin-cai. Siec dauh tin-cai yaac benx yietc dauh, yietc norm jiu-baang naaic maaih yietc dauh dengv bieiv nyei mienh nyei. Hnangv nor naaic, wuov, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu naaic ninh nanv jienv deix siec norm hleix naaic, Ziouv Yesu nanv jienv dengv bieiv nyei mienh, goux jienv nyei, ken jienv nyei. Dengv bieiv dauh mienh naaic oix zuqc maaih nyungc zeiv longx nyei dorh jiu-baang nyungc wuov, bun jiu-baang haih zieqv duqv, benx hleix njang nyei nyungc wuov. Hnangv nor, se Ziouv Yesu, Ziouv Yesu goux jienv jiu-baang nyei maengc. Mbuo nyei maengc yiem jienv Ziouv Yesu nyei buoz nyei aqv. Hnangv nor naaic Ziouv Yesu goux jienv mbuo yangh mingh yangh daaih. Ninh gorngv, da'nyeic ninh gorngv, siec norm don dang nyei jiem-jaax mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih wuov dauh se Ziouv Yesu caux jiu-baang yiem. Yangh mingh yangh daaih. Hnangv nor naaic Ziouv Yesu naaic caux mbuo jiu-baang dongh yiem. Ninh hnamv mbuo, ninh oix mangc gaax mbuo hnamv ninh nyei fai. Hnangv nor naaic buatc E^fe^so jiu-baang hnamv gauh Tin-Hungh, ninh mbuo za'naaic zaamv. Zaamv mingh ninh mbuo za'naaic mv hnamv Ziouv Yesu ndongc daauh dangh wuov. Yangh mingh yangh daaih ninh buatc nzengc mbuo. Ninh yangh mingh yangh daaih naaic ninh buatc nzengc mbuo. Hnangv nor naaic wuov mbuo jiu-baang naaiv mbuo za'gengh oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei nyungc. Gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, Ziouv Yesu ninh mangc jienv mbuo nyei. Tin-Hungh naaic ninh mangc jienv mbuo nyei. Ziouv Yesu yaac Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac Ziouv Yesu. Ninh goux jienv mbuo, ninh mangc jienv mbuo. Mbuo haaix norm ziangh hoc mbuo leih Tin-Hungh? Mbuo weic haaix nyungc mbuo leih Tin-Hungh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh? Hnangv nor ih hnoi mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv, bun mbuo zaah gan jienv naaiv Ging-Sou nyei waac mingh, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou naaiv. Hnangv nor naaic wuov, Yesu goux jienv mbuo oc. Yesu buatc nzengc mbuo oc. Da'faam, Ziouv Yesu heuc Yo^han fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang se yiem wuov AD 95 wuov norm hnyangx wuov. Mbuo hiuv duqv Yesu naaic ninh hiuv duqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax 30 AD. Taux Yo^han, dongh Yo^han fiev fienx bun Yesu ding ziepc nzaangc jaax 30 AD oc, lauh nyei, aengx taux 95 AD naaic benx Yesu cuotv naaiv baamh gen mingh tin-dorngh mingh lauh aqv. Yo^han, Yesu cingx laauc yaangh bun Yo^han fiev mv zeiv fienx naaiv, bun Yo^han wuov fiev mv zeiv laauc yaangh Ging-Sou naaiv hnangv nor. Da'nyeic norm hoc-dauh, mbuo mangc taux da'nyeic norm hoc-dauh. Da'nyeic norm hoc-dauh, Yesu, mbuo mangc longx oc, Yesu goux jienv mbuo nyei, Yesu yiem mbuo mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih. Da'nyeic norm hoc-dauh, Yesu ceng. Yesu ceng E^fe^so jiu-baang. Mbuo ni, mbuo mv baac yie buatc mbuo Seattle jiu-baang naaiv mv baac maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc Ziouv Yesu ceng mbuo nyei. Maaih ziangh hoc mbuo jorm hnyouv, mbuo a'hneiv Tin-Hungh, mbuo gapv zunv doic. Leiz-baaix dorngh naaiv mv nangc dangx mienh orqc. Maaih camv guanh orqc, maaih mienh gox guanh, maaih m'jangc dorn guanh, maaih m'sieqv dorn guanh, maaih mienh lunx guanh, buangv naaiv leiz-baaix dorngh. Yie mv hiuv duqv mbuo jiu-baang doic mbuo maaih deix lorz mv buatc mangc yaac mv bei, maaih deix mbuo mangc taux gorngv mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaiv, mbuo mangc wuov YouTube wuov orqc, mbuo buatc camv gau, ziex guanh ziex guanh nyei yiem zinh ndaangc mbuo kuv jiez gorn wuov daaih taux ih zanc. Mbuo hiuv duqv ndau wuov siou jienv nyei nyungc, mbuo maaih gong-mienh siou jienv, mbuo zoux leiz-baaix naaiv cuotv jienv nyei, siou jienv nyei. Mbuo mangc buatc mangc taux wuov zanc mienh lunx mienh buangv naaiv leiz-baaix dorngh nzengc, ceng Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax hnyouv mun fai? Yie naaic yie mangc maaih deix ziangh hoc yie mangc gaax yie ganh oix zuqc nyiemv. Weic zuqc zoux hnyouv ga'naaiv ih zanc hnangv nor mi'aqv. Haiz ndau wuov, yie buatc taux hnangv nor haiz hnyouv gengh mun nyei nyungc wuov. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo hiuv duqv maaih douc mbuo mv baac duqv Tin-Hungh ceng mbuo nyei. Naaiv zoux hnyouv maaih douc yaac aengx haih ndortv njiec. Hnangv nor E^fe^so jiu-baang hnangv nor. Hnangv nor naaic Yesu hnamv haic, Yesu cingx daaih bun fienx, bun fienx E^fe^so jiu-baang. Meih hnamv yie nyei ziangh hoc wuov meih ih zanc ndortv ndongc haaix go oc. Hnangv nor ninh ceng oc. Da'yietv ninh ceng, ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic, yaac longc noic diev. Ni, Yesu ceng se ceng mbuo hiuv duqv mbuo nduov wuov, hiuv duqv mbuo zoux gong kouv, hiuv duqv mbuo maaih noic diev, zeiz nyei. Mbuo jiu-baang jiex daaih mbuo maaih ziex nzunc mbuo longc noic diev zoux gong kouv, zuqc ging-borqc hnangv nor. Yesu ceng se hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Seattle jiu-baang mv baac maaih ziangh hoc longx nyei. Maaih ziangh hoc camv norm jiu-baang gorngv buatc Seattle gengh nduov wuov longx haic, maaih nyungc zeiv longx haic. Maaih ziex norm jiu-baang ninh mbuo oix zuotc Seattle jiu-baang. Hnangv nor nduov wuov ih zanc mbuo hnamv daaih mienh zuotc nyei fai? Hnangv nor naaic mbuo samx duqv cuotv nyei oc. Da'nyeic, yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Zeiz nyei fai? Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo mienh zoux orqv zoux waaic nyei jauv naaic mbuo maiv oix zeiz nyei. Gorngv mbuo gu'nyuoz jiu-baang zoux waaic zoux orqv nor, mbuo maaih buonc-zeic oix zuqc gorngv zeiz nyei. Hnangv nor mbuo nyaangc mv njiec. Naaiv yaac duqv Ziouv Yesu ceng, weic zuqc mbuo hnamv Ziouv Yesu, mbuo oix gan longx Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mbuoqc Ziouv Yesu wuov. Da'faam, meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei ni. Hnangv nor naaic mbuo jiu-baang mbuo yaac haih seix duqv cuotv nyei, haaix nyungc jaav, haaix nyungc zien. Dongh mbuo duqv Tin-Hungh ceng mbuo nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Mbuo mangc jaav nyei jauv mbuo yaac mangc duqv cuotv. Mienh gorngv mienh zoux gong-zoh, mbuo yaac seix duqv cuotv naaic mv zien, mv zien gong-zoh. Hnangv nor E^fe^so jiu-baang duqv Tin-Hungh ceng nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac hnangv nor. Longx nyei jauv naaic Tin-Hungh buatc mbuo, waaic nyei jauv naaic Tin-Hungh yaac buatc mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh naaic goux jienv mbuo, jiex mingh jiex daaih, yangh mingh yangh daaih mangc jienv mbuo nyei. Mbuo buatc yiem naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou naaiv, mv daan bun E^fe^so jiu-baang hnangv, ninh mbuo bun siec norm jiu-baang yangh mingh yangh daaih hnangv nor, nanv jienv deix siec norm hleix naaic yangh mingh yangh daaih. Hnangv nor ninh mbuo fin-saeng ninh mbuo porv mengh gorngv deix hleix naaic se benx dengv bieiv mienh. Tin-Hungh, dorh daaih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longc dengv bieiv mienh naaic, dengv bieiv mienh naaic Tin-Hungh funx cin-cai yaac haih funx duqv nyei. Hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh orn daaih. Hnangv nor, naaiv se ninh mbuo ceng E^fe^so jiu-baang hnangv nor. Da'feix, yie hiuv duqv meih maaih noic diev, yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv, meih yaac maiv suei. Hnangv nor naaic, weic Yesu nyei mbuox yaac maiv suei. Mbuo zaangv baengh orn, zaangv cing-nzengc, mbuo maiv suei nyei. Mbuo sux Tin-Hungh naaic, mbuo buangh zuqc kouv se weic nyungc jauv, weic mbuo oix gan longx Tin-Hungh, weic mbuo oix zaangv longx Tin-Hungh nyei leiz, mbuo zuqc ging-borqc. Hnangv nor naaic, mingh zoux Tin-Hungh nyei gong cuotv wuov naah yaac fih hnangv nyei. Oix zunh kuv fienx bun mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh yaac zuqc ging-borqc. Naaiv yaac duqv Tin-Hungh ceng. Naaiv se E^fe^so jiu-baang ninh hnangv nor oc. Naaiv da'nyeic yiemc wuov oc, porv mengh se hnangv nor, mangc mbuo mangc muonc se hnangv nor, ninh cuotv daaih hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv taux oc. Da'hmz, mv baac meih maaih diuc longx nyei. Meih nzorng Ni^go^lau wuov jauv mienh zoux nyei sic hnangv yie nzorng wuov nor. Jauv baav mienh zoux nyei sic mbuo yaac mv oix. Mbuo duqv Tin-Hungh ceng mbuo. Mv baac mbuo gorngv, mienh zoux duqv mbuo yaac zoux duqv nyei lorqc. Naaic mienh yaac sienx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh mv ceng meih oc. Hnangv nor wuov weic zuqc ninh mbuo naaic, ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv doix Ging-Sou. Maaih deix ziangh hoc ninh mbuo dorh Ging-Sou, auv Ging-Sou daaih jaiv ninh mbuo zoux nyei jauv. Naaic mbuo gan mv duqv, mv nyungc sienx fim mbuo gan mv duqv. Gorngv mbuo gan nor mbuo dorngc Tin-Hungh aqv. Naaiv se dongh jauv mienh naaiv ninh hnangv nor oc. Nduov wuov Ni^go^lau mv jauv mienh naaiv, nduov wuov Ni^go^lau mv jauv mienh, Yesu yaac nzorng fih hnangv nyei nyungc. E^fe^so jiu-baang yaac nzorng fih hnangv nyei. Naaiv se Ziouv Yesu ceng E^fe^so jiu-baang benx longx nyei jauv wuov. Ging-Sou gorngv mbuo zoux kuv sic naaic, Tin-Hungh mv la'kuqv mbuo oc. Longx nyei jauv naaic Tin-Hungh mangc jienv mbuo nyei, Tin-Hungh yaac mv la'kuqv. Cuotv taux mbuo buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh oix mbuox mbuo, Tin-Hungh oix bun zingh nyeic mbuo hnangv nor. Naaiv zien nyei. Ging-Sou nyei waac ninh mv gorngv-baeqc nduov mbuo, ninh mv goiv yienc, ninh gorngv hnangv haaix nor hnangv haaix nor nyungc. Ceng nyei jauv se hnangv nor, E^fe^so jiu-baang. Da'faam mbuo mangc taux E^fe^so jiu-baang oix zuqc zorc nyei dorngx. Gorngv E^fe^so jiu-baang ih jaax hnoi yaac gorngv zuqc mbuo, mbuo nyei jiu-baang yaac duqv. Weic zuqc mbuo nyei jiu-baang yaac mbuo duqv Tin-Hungh ceng jiex nyei. Gorngv mbuo haiz leih Tin-Hungh nor, mbuo yaac bun Tin-Hungh aengx zorc mbuo jiu-baang, aengx bun mbuo jiu-baang aengx maaih cing-nzengc hnyouv. Ei Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh nyei waac yiem wuov Ging-Sou wuov, bun mbuo aengx ei jienv zoux, bun Tin-Hungh aengx duqv zipv ceng yiem mbuo zoux nyei nyungc zeiv, kuv nyungc zeiv wuov. Hnangv nor, Ging-Sou gorngv zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Gorngv mbuo namx hnyouv nor, mbuo cing mbuo suei aqv. Mbuo ei dongh wuov Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei wuov. Hnangv nor, mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnyouv daaih wuov zoux hnangv daauh dangh nor oc. E^fe^so jiu-baang zorc se gorngv, mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih. Se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnangv nor E^fe^so jiu-baang Tin-Hungh zorc se da'yietv zorc hnamv nyei jauv wuov. Mbuo ni hnamv daaih mbuo mv baac zuqc zorc nyei fai? Mbuo hnamv oc. Mbuo ganh hnamv. Gorngv mbuo haiz oix zuqc zorc nor, mbuo yaac oix zuqc zorc, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo zorc hnangv daauh dangh nor. Yie sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, dauh dauh mienh zungv maaih ziangh hoc mbuo gengh hnamv Tin-Hungh haic, jorm hnyouv Tin-Hungh, ngorc Ging-Sou, oix hiuv Tin-Hungh, ngorc oix baaux nzung. Mbuo buatc wuov cengx dorc, yie hiuv duqv cengx dorc ninh faaux naaiv daaih baaux nzung naaic, ninh youz biauv ninh yaac baaux nyei nyuoqc. Ninh mv zeiz kungx daaih naaiv baaux hnangv nyuoqc. Ninh youz biauv mv baac ninh ganh ninh yaac baaux nyungc wuov. Yie mv baac duqv jiex nyei. Ganh naaic yie ndau cie naaic, yie cie mingh yie baaux nyei nzung naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haiz jangx taux Tin-Hungh nyei en nor, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, oix zuqc zorc nyei dorngx, se weic laaix mbuo mv hnamv Tin-Hungh aqv. Da'nyeic, hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go? Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Oix zuqc goiv hnyouv oc. Gorngv mv goiv hnyouv nor, mv haih hnangv daauh dangh aqv. Yie hiuv duqv Tin-Hungh naaiv, nduov wuov gorngv mbuo bungx lorz nor, mbuo za'gengh haih hnamv dorngc, mv hnamv ninh. Mbuo maaih diuh nyungc jauv daaih, nduov wuov mbuo gauh oix. Diuh nyungc jauv mbuo haiz gauh a'hneiv. Liuz mbuo za'naaic nduov wuov, za'naaic mv hnamv Tin-Hungh ndongc wuov. Fungx gorngv mv hnamv, hnamv, fungx gorngv hnamv, naaic maaih nduov wuov eix leiz bun mbuo maaih ziex nyungc haih daaih dangv bun mbuo mv hnamv Tin-Hungh oc. Ih naaiv baamh gen naaiv camv haic. Maaih gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei maengc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei maengc, haih leih Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh naaic, mv zeiz dauh dauh dongh nyungc, mv zeiz dauh dauh mv hnamv Tin-Hungh laaix nduqc nyungc fai mv zeiz hnangv nor, camv nyungc haic. Hnangv nor naaic cingx daaih gorngv mbuo nyei sienx fim, gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv naaic, maaih haaix nyungc daaih mbiorngz mbuo, maaih haaix nyungc daaih dangv mbuo, jangx zuqc jiex daaih wuov, wuov gorngv taux wuov haaz nyim wuov, haaz zuqc ndortv zuqc ndau longx, ndortv zuqc jauv-hlen, ndortv zuqc la'bieiv-baengh, la'bieiv-lomc oc, ndortv zuqc ndau longx. Hnangv nor maaih ziex nyungc haih daaih mbiorngz nyauv mbuo, bun mbuo nduov wuov mv haih maaih qaqv caengx mv jiex daaih nitv fatv Tin-Hungh. Liuz mbuo za'naaic nduov wuov haiz guenx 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 jienv mingh, mbuo za'naaic leih Tin-Hungh go jienv go jienv mingh, mv hnangv loz wuov aqv nor. Yietc dauh yietc dauh mienh nyei maengc naaic ninh mv zeiz nduov wuov dongz bouc, ninh ziouc sienx daaih aqv, ninh ziouc nduov wuov henv jienv faaux jienv naaic, maiv njiec yietc dangh, mv zeiz hnangv nor. Ndortv ziex nzunc Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx nor. Oix zuqc, ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx hnangv daauh dangh wuov nor. Naaiv ninh se zoux hnyouv ndaauv bun mbuo. Ninh mbuox longx nyei waac bun mbuo, ninh ceng liuz ninh mbuox longx nyei waac bun mbuo haih zieqv duqv ninh, ziouc se hnamv mbuo nyei. Ninh ziouc se aengx zuov mbuo goiv hnyouv nyei nyungc wuov. Hnangv nor. Da'faam, se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic, aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Mv nzunc nor mbuo nzauh jiex dongh mv nzunc aqv. Gorngv mbuo mv goiv hnyouv, ninh daaih zorqv nqoi mbuo nyei dangh jaax. Mienh muoz-doic hiuv duqv nyei fai? Dangh jaax naaic, Ging-Sou gorngv dangh jaax naaic se dongh naaiv jiu-baang aqv. Gorngv jiu-baang leih Tin-Hungh, jiu-baang mv ziepc zuoqv, mv cing-nzengc, zoux bun leiz-baaix dorngh maaih uix, zoux bun leiz-baaix dorngh naaic nduov wuov maiv ceng Tin-Hungh, maiv hnamv Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go nzengc aqv. Ei gorqv-mienh, ei gorqv-mienh nyei hnyouv nyunc zoux aqv. Hnangv nor naaic hmuangx aqv, mv buatc njang aqv. Tin-Hungh zorqv mbuo nyei dang mi'aqv, dangh jaax mi'aqv, dongh donx dang wuov, se dongh naaiv jiu-baang aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv taux naaic, mbuo hiuv duqv mbuo maaiz norm leiz-baaix dorngh naaiv, mv deix Janx-Ziouv jiu-baang naaiv, mbuo hiuv duqv ninh mbuo daauh dangh yie hnamv daaih ninh mbuo zoux duqv leiz-baaix dorngh hnangv nor naaiv, ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo yaac maaih mienh lunx mienh camv nyei, jorm hnyouv nyei. Wuov zanc mbuo buatc ninh mbuo nyei wuov map jangv nyei wuov orqc, ndau area naaiv camv gau. Ninh mbuo yiem naaiv ndau da'luonh zuonv naaiv Janx camv gau. Mv baac zoux haaix nyungc ga'naaiv dongh mbuo daaih maaiz leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc naaic, zoux haaix nyungc ga'naaiv buatc da'baav jienv muangh gux hnangv. Hnangv nor, hnangv nor naaic Tin-Hungh zorqv nqoi dang cingx daaih hnangv nor hmuangx mingh. Hmuangx mingh maaih haaix nyungc eix leiz? Benx yietc norm building hnangv oix zuqc maaic aqv. Naaiv mienh daaih aqv. Naaiv se benx nzauh haic nyei sic nyei aqv. Hnangv nor naaic E^fe^so jiu-baang hnangv nor, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Gorngv mv goiv hnyouv nor, ninh oix zuqc daaih zorqv nqoi mbuo nyei dangh jaax wuov. Naaiv se benx wuov nzauh haic nyei sic, yaac gamh nziex haic nyei sic. Ninh gorngv longx nyei, mv baac gorngv meih mv muangx ninh, meih zoux hnyouv ngaengc, ninh oix zuqc zorqv nqoi dangh jaax. Naaiv se ninh hnangv naaiv gorngv da'faam kang naaiv. Zuqc hnangv da'feix norm hoc-dauh. Da'feix norm hoc-dauh E^fe^so jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor zorc. Mienh muoz-doic muangx oc, jang kang mbuo ninh oix daaih zorqv dangh jaax oc. Ninh daaih zorqv nqoi mbuo dangh jaax, mv kang naaiv ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zorc. Hnamv mangc gaax. Daauh dangh meih hnamv yie ndongc haaix camv, ih zanc ndortv ndongc haaix go. Ih zanc meih ndortv ndongc haaix go. Da'nyeic ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Jang mbuo gorngv baan mi'aqv oc. Oix zuqc nzamc, laengz longc jienv haic. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx hnangv daauh dangh wuov nor. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx oc. Baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Naaiv se Singx Lingh nyei waac. Singx Lingh mbuox Yo^han fiev daaih bun jiu-baang, E^fe^so jiu-baang, bun siec norm jiu-baang, baeng m'normh muangx, baeng m'normh muangx longx. Mv joux waac naaiv, mv daan E^fe^so jiu-baang baeng m'normh. Mbuo ih jaax hnoi yaac liemh mbuo yaac oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Gorngv mbuo mv hnangv daauh dangh, ninh oix zorqv nqoi. Hnangv nor naaic mbuo mv oix bun Tin-Hungh zorqv dangh jaax. bun mbuo nyei hnyouv njang nyei, bun mbuo nyei hnyouv nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv doic, laanh hnamv laanh, laanh daaix laanh, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, hnangv mbuo daauh dangh nor. Hnangv nor naaic wuov, Tin-Hungh yie mbuox duqv njang-laangc, mbuo se wuov duqv dang ziux jienv nyei nyungc wuov. Hnangv nor, naaiv se goiv hnyouv fai mv goiv hnyouv oc. Se gorngv wuov haaix dauh duqv hingh oc, da'hmz oc, mv zuqc mingh taux da'hmz nyei oc. Zorc fai maiv zorc, goiv hnyouv fai maiv goiv hnyouv. Ninh gorngv haaix dauh duqv hingh jiex nor, yie oix bun maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Duqv deix nyei, nduov wuov, Laauc Yaangh Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux nduov wuov, wuov zungh huingx nyei biouv mbuo hiuv duqv. Gorngv mbuo ih jaax hnoi yiem jienv norm baamh gen norm huingx mbuo se hiuv duqv. Wuov Yo^han da'10 zaang wuov, Ziouv Yesu gorngv wuov, yiem wuov laatc gu'nyuoz se yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz, mv deix naaiv yiem wuov huingx gu'nyuoz duqv nyanc ziangh maengc ndiangx nyei biouv se mbuo hiuv duqv, duqv hiuv Ging-Sou, duqv haiz fin-saeng zunh doz yiem wuov leiz-baaix dorngh fai mbuo duqv daaih naaiv gapv zunv yiem naaiv hoqc hiuv Tin-Hungh. Mv daan yiem zoux zunh doz nyei ziangh hoc mbuo maaih Sunday school, maaih ziex nyungc mbuo hoqc hiuv naaiv ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Mingh taux wuov tin-dorngh yaac fih hnangv nyei nyuoqc, mv diuh biouv naaiv yiem Yesu daaih. Yesu gorngv, mbuo gorngv nyanc singx hnaangx wuov, haaix dauh mv nyanc, haaix dauh mv nyanc baamh mienh nyei dorn nyei orv wuov. Naaiv yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv ndau wuov hieh juv haih daaih zoux zaqc. Gorngv yangh guaih nyorng yangh ga'nyiec bieqc nor, mbuo hiuv duqv naaic haih zoux zaqc naaic nimc ba'gi yungh wuov. Naaiv se dongh mv diuh ndiangx naaiv, gorngv mbuo ziouc se hnamv Tin-Hungh nyei nor, mbuo ziouc se haih duqv yiem naaiv ziangh maengc ndiangx gu'nyuoz naaiv nyanc mv zungh ndiangx nyei biouv oc. Mbuo hiuv duqv mv zungh ndiangx se mbuo hiuv duqv Yesu ninh benx mbuo nyei nyanc hopv hnangv nor. Naaiv se goiv hnyouv se hnangv nor, gorngv mbuo duqv hingh, gorngv mbuo mv duqv hingh, bun cing mbuo nyei hnyouv mapv maengh nyei, mv oix zoux nyungc zeiv. Mbuo laengz mv gan Tin-Hungh. Mbuo laengz gan mbuo nyei hnyouv, gan mbuo nyei apv eix mingh dorngc jauv aqv. Mbuo mv longc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv aqv. Naaiv se mapv maengh mi'aqv. Tin-Hungh zorqv nqoi mbuo nyei dang mi'aqv. Mbuo za'naaic hmuangx mi'aqv. Mv haih hinc Tin-Hungh nyei hnamv, mv haih hinc Tin-Hungh nyei njang. Mienh zieqv mv duqv mbuo gorngv benx Ziouv, Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Mbuo za'naaic benx Saadaan nyei naamh nyouz mi'aqv. Hnangv nor, naaiv se hnangv nor nyungc, gorngv mbuo duqv hingh nor, mbuo cingx daaih haih duqv nduov wuov, nyanc nduov wuov mv diuh ndiangx nyei biouv hnangv nor. Hnangv nor nduov wuov, Ging-Sou nyei waac nzutv nor mbuo mangc naaiv, dorh daaih beiv longc. Da'yietv, se gorngv Yesu fiev fienx, se gorngv Yesu fiev fienx taux meih mbuo Seattle jiu-baang nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Mbuo zuqc hnangv haaix nor? Mbuo hnamv daaih, gorngv Yesu fiev zeiv fienx daaih bun mbuo, yie hnamv daaih mbuo oix zuqc laanh zorc laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, aengx hnangv loz nor jorm hnyouv daaih, zeiz nyei fai? Gorngv ninh, da'nyeic, se gorngv Yesu fiev fienx taux meih ganh nor, ninh oix mbuox meih zorc haaix nyungc? Meih hnamv mangc gaax, ih hnoi ih ndorm nyei Ging-Sou naaiv, gorngv Yesu fiev fienx bun meih nor, heuc meih zorc nor, meih oix zuqc zorc haaix nyungc yiem meih hnyouv? Yie yaac mv hiuv meih, meih yaac mv hiuv yie. Hnangv nor maaih i nyungc bun jiu-baang, bun taux meih. Da'faam, meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor gorngv zuqc meih nyei fai? Wuov naaic gaax mbuo ganh, Ging-Sou gorngv zuqc meih nyei fai? Yie haiz gorngv zuqc yie camv gau. Gorngv zuqc yie camv gau. Hnangv nor naaic mbuo dauh dauh mienh mv dunh yunh. Mbuo dauh dauh mienh mv dunh yunh, Ging-Sou gorngv zuqc mbuo, mbuo mv dungx caux Ging-Sou dorh-dekc. Mbuo zuqc ndoqv mbuo yiem m'nqorngv, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, aengx lorz Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh mv dungx guangc mbuo. Tov Tin-Hungh yaac guangc mbuo zoux jiex daaih nyei jauv, bun mbuo aengx jorm hnyouv hnangv loz nor, hnamv Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, laanh orn laanh nyei hnyouv. Mv gunv maaih COVID-19 baengc daaih hoic mbuo, mbuo yaac oix zuqc borngz jienv mingh. Laanh mv dungx guangc laanh hnangv nor, laanh orn laanh nyei hnyouv, zaangv cing-nzengc, zoux hnyouv ziepc zuoqv hnangv nor gorngv bun taux mbuo. Da'feix, haaix nyungc zoux bun meih hnamv Yesu zaamv njiec? Nzunc hnoi mbuo hiuv duqv aqv, mbuo hiuv duqv haaix nyungc zoux bun mbuo. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh mbuo hiuv aqv nzunc. Mv baac mv zeiz mbu'ziex dauh yaac duqv wuov nyungc, mv zeiz orqc. Meih maaih meih nyei, yie maaih yie nyei. Naaiv se bun meih mbuo dorh mingh hnamv, haaix nyungc zoux bun meih mbuo zaamv njiec wuov. Bun meih mbuo dorh mingh ndau wuov daux gaux weic naaic, bun meih mbuo daux gaux, bun meih mbuo ganh ndau wuov aengx haih ndau wuov hlo faaux, aengx haih henv faaux, aengx haih benx domh mienh, aengx haih ndau wuov hiuv Tin-Hungh gauh camv jienv mingh hnangv daauh dangh mbuo oix hiuv nor wuov. Hnangv nor ndau wuov ih hnoi Ging-Sou nyei waac nzengc mba'naaiv oc, mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih longx haic. Meih bun yie mbuo zoux se maaih maengc ziangh jienv aengx hiuv meih nyei waac, aengx hiuv naaiv Ging-Sou nyei waac. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, Tin-Hungh ganh hiuv yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv. Yie mbuo weic haaix nyungc ndortv mv hnamv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh aengx bun Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo aengx henv daaih, bun yie mbuo aengx goiv hnyouv nzuonx hnangv Ziouv mbuox yie mbuo nor, goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv loz nor, aengx hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh, bun yie mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, bun yie mbuo yaac laanh daaix laanh, laanh hnamv laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo yaac maiv oix Tin-Hungh daaih zorqv yie mbuo nyei dang, dang-jaax. Yie mbuo oix maaih dang njang nyei ziux jienv yie mbuo. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih sienx fim. Ziouv aac, maaih ziex nyungc ih jaax hnoi cuotv daaih nduov jiu-baang yangh dorngc jauv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh bun yie mbuo mv dungx zoux m'normh hoz, bun yie mbuo oix zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv dungx muangx ganh nyungc jaav leiz daaih nduov zoux waaic Tin-Hungh nyei gong. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun yie mbuo souv wuonv, bun yie mbuo maaih sienx fim yiem fatv Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, yaac goux jienv yie mbuo jiu-baang hnangv Ziouv nyei Ging-Sou gorngv nor, Ziouv jiex mingh jiex daaih yangh mingh yangh daaih mangc jienv yie mbuo nor. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei, nduov wuov, maaih haaix dauh maaih baengc fai maaih you-nzauh fai kuonx naanc haaix nyungc yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv duqv. Tov Ziouv Yesu tengx yie mbuo zorqv nqoi, tengx dauh dauh mienh, yie mbuo hnyangx-jeiv hlang nyei mienh, maaih sin zaangc mv henv, yaac tov Tin-Hungh zorc yie mbuo dauh dauh mienh nyei buonv-sin maaih wangc siangx, maaih qaqv henv yietc hnoi jiex yietc hnoi, yaac tengx jienv yie mbuo jiu-baang doic yiem naaiv cuotv mingh, bieqc cuotv lorz nyanc, yaac tengx yie mbuo hingh jiex yietc zungv zeqc naanc COVID-19 baengc oc. Ziouv Yesu aac, tov Ziouv Yesu caux yie mbuo dauh dauh mienh dongh yiem, bun yie mbuo yaac nitv fatv Tin-Hungh, bun yie mbuo mingh yaac haih da'nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv. Tov Ziouv Yesu yaac caux yie mbuo dauh dauh mienh dongh yiem oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zoux baac leiz-baaix aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo hnangv nor